Сывлӑх сыхлавӗн министерствин куҫса ҫӳрекен поликлиника ҫӗнӗ проекчӗ аталанать. Ӑна пурнӑҫласа тухтӑрсен икӗ бригади ҫак кунсенче Елчӗк районӗн тӗп больницине ҫитрӗҫ. Специалистсем 170 пациента йышӑнчӗҫ. Вӗсен хушшинче ҫитӗннисем те, ачасем те пулчӗҫ. Аслисен сывлӑхӗшӗн яваплӑ бригада йышӗнче республикӑри тата тӗп хулари клиникӑсен тухтӑрӗсем: невролог, кардиолог, онколог, офтальмолог, эндокринолог, дерматовенеролог, гастроэнтеролог тата хирург. Вӗсем килнишӗн ял ҫыннисем питӗ хӗпӗртенӗ. Питӗ аван ӗнтӗ ҫакӑн пек врачсем час-час килсе ҫӳрени пирӗн Елчӗк халӑхӗшӗн. Ҫав таранччен лайӑх. Хуларан питӗ аякра пурӑнатпӑр вӗт ӗнтӗ. Кайса килсе ҫӳреме те пӗр кун хушшинче тепӗр чухне ҫаврӑнса та килейместӗн. Чӑнах та направленисем парасси пирки проблема ҫук пирӗн. Любой вӑхӑтра параҫҫӗ. Онколог патне кӗрсе тухрӑмӑр, хирург патне кӗтӗмӗр, эндокринолог патне кӗтӗмӗр, кардиолог патне кӗрсе тухрӑмӑр. Пит лайӑх пулчӗ. Тухтӑрсем маларах ҫырӑнса хунӑ йӗркепе йышӑнни пурне те килӗшнӗ. Вӑхӑта черетре ларса ирттермелле мар. Ача-пӑча сывлӑхне вара невролог, аллерголог-иммунолог, хирург, травматолог, ортопед, окулист тата ыттисем те тӗрӗслерӗҫ. Мария Кузьмина Ульяна хӗрӗпе кардиолог патне килнӗ. Вӗсем Шупашкартан кирлӗ специалист ҫитессине малтанах пӗлнӗ. Тухтӑрсем пӑхнине сипленипе эпир кӑмӑллӑ, пире лайӑх пӑхаҫҫӗ, тӗплӗ ӑнлантараҫҫӗ ачасене, ачасен сывлӑхӗ пирки. Малашне мӗнле хамӑра мӗнле тытмаллине ҫан йӗркеллӗ ӑнлантарса параҫҫӗ. Эпир кӑмӑллӑ. Тӗп хулари тата вырӑнти специалистсем пациентсене йышӑннипе пӗрлех пӗр-пӗрин опычӗпе те паллашрӗҫ. Кунти докторсем мана килӗшрӗҫ. Килӗшрӗ кашни ачан пурнӑҫӗ пирки пӗлни, мӗнле пулӑшмаллине вӗсем шутласах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем мӗнле ачасемпе калаҫнине эп хам та вӗренетӗп вӗсенчен. Ҫак кун Елчӗкре йышӑннӑ ҫынсенчен ҫирӗмӗшне тӗп хулари больницӑсене сипленме тата сывлӑхне тӗплӗнрех тӗпчеме йыхравларӗҫ. Куҫса ҫӳрекен поликлиника ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен мӗнпур район-хулана ҫитсе курас тӗллевлӗ. Специалистсене 22 медицина организацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.